Rogujeme. Ty jsou 3. Ale To by sme dali. trošku jsem ho jak... Dajme ich, nie? No. Jo, dáme. Do prdele. Dobre, poďte, ideme do tunela. Jsem dole. Idem po teba. Tady je ještě jeden. Ta to schovává. Jdeme do tunela. Poďte do tunela, hej, už je ďaleko. No toto bude inak drsné, hej, teraz by sme mohli dostať do 400. Sme dvoch zabili naraz. Já bych potom potřeboval jít k té babě té. Tam té druhé prodejkyně. Ona má totiž brokovnice. Teraz pôjdeme ďalej až na druhú stranu, hej, lebo oni sa spavnú tu na blízko toho tunela, hej. Tak aby sme ich To asi neprovokovali. ne? Alebo... Nie, poďme ďalej úplne tam nakoniec, kde sme boli Jedu predtým. za nami. Jeden Fakt? určitě. Au. Dobre, dajte sa sem. Dajte sa sem, kryjte sa a... My kryjeme schody. Ja si dám tu. Sakra, mina. Sú tam Poďte, dva. ideme ho zabiť. Dvaja sú tam teraz. Zabite ich, poďte, ideme. Ale další, je tam další vzadu. Je dole. Idem ho zabiť. Dobre, toho druhého tiež poďte. Je tam turret. A mám štít. Je dole. Idem ho zabiť. Dobre, naspäť. A máme skoro full status rovk. Takže... No. Tak, pinkuju. Před náma nikdo. Pivo 220. Krávu. 2 minútky, ale... Teraz to kryjme takto, vychoďte tiež dáko tam, aby bolo vidno, ale nestrieľajte sa, hej, až keď budú na blízko moc. Snažte sa nestrieľať. Tady sa... Nikoho jsem v okolí neviděl, když jsem teďka pinkoval. Nevadí to jedno, môžeme byť aj 5 minút rok, mne to je jedno, veď akože my to dáme vždycky, hej, lebo oni nemajú šancu na nás. My za Duralom máme strašne veľký damage, takže... Má někdo sken? Protože tady nejde úplně všude. Dávam scan. Chovat kurňa, přitisknout kest. Nič. Taky nikdo nic nevidí. Tady je málo město na krytí. Ty mě úplně buší v srdce, ty jo. Prostě kdo tam je? bomba Kdo buchla tam je? tam dole v podzemí teraz. Já Tak tam jsem jak tam to je. odpovím. Já už mám nabito, takže pinkuju. Dva jedou. Jo, Teda dva. čtyři. Kurva. Pôjdeme preč, alebo ostávame? Je to veľa, ty vole. Tady bude tak 5-6. Stiahnite to. Alebo takto ostaňte, len aby vás nedali, hej? Tam ich je 4. 5 sú tam asi, myslím. To tak dobre vidím. 5. Dej mi to tu mašinu. Pojď. Ich je tam veľa. Už možno aj 6. Se na nás domluvili. Ideme ja čekovať odtiaľto. Tak, jo, teď jsem chtěl dát já, takže... Tak, já dávám puls. Takže jsou 4-5 jich vidím. Oni Bacha, sa k vám granát. nedostanú.
Tak je hodně mu tam zápalnej. Oni jsou také rogové, ale tam ty. Jo, Tady. kladu. Jo, tak pojďme ho sundat. Ideme na tých rogov? Poďme na nich. To ešte Ja nám sa dá vám zdrhol odmenú tajnu. Hlídám zadek, jo? Hlídám zadek. Rank 5. Dostal riadne, poďte. Jdeme? Ideme na nich, poďte. Zezadu. Ale někdo... ležím. Jdu za... Ku mne, krajnite ku mne, poďte ku mne. No, nie, dobre. Máme problém vzadu. Daj si lekárničku. Jo. Dostal to. Dobre. Poďte naspäť, tuto kde som šiel ja. Kto nemá život, nech sa healnem s ním. Já mám... šest, Jsem to nej. Dobre. No taky boty, že to je vzadu. Sa mi zdá, že sme tu iba traja. Kde ste všetci? Já jsou to mrtví. Nezabili. Já jsem se k němu nedostal včas, oni Dobre, tak poďte sem, tam byli poďte ku mne. dva kluci a oni nás tam pěkně vysypali. Musíme hlídat tady zadky, no. Poďte za mnou. Kde jste? Kde jste mi utekli? Tu. 2, 4. Kryjme to odtiaľto teraz. Takto. A jeden vzadu. Adoral by mal byť vzadu, lebo ten má väčší damage. Dobrý, já jsem za tebou nekl. Chalani, toto keď prežijeme, tak dostaneme také prachy. 4 minúty to musíme. Jdu. To tam traja minimálně. Dobrý. Kluci, běžejte Pojď sem, a Adoral. vás budu... Au. Som dole. No já si dole. nebudu. Je ich to moc. Kurva, 2000 sme stratili, 2500. Čo ti jebe? To To už už bolo prehnané, no. To už bolo hardcore toto. Ďal si zober, veď pozri sa. 2200 a 8 klíčů. No, mne tiež nezobral 2500, XP 4000 a 8 kľúčov. Ty vole.